Pemirsa, penyetusan umat Hindu Jakarta Timur, pamekas penyiwi umat Hindu Pura Agung Taman Sari Halim Perdana Kusuma, ngamargiang upacara matur piuning ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 26, nemonin tanggal 23 April. Tetujon upacara matur piuning inucap ngaptiang mangdane puncak karya pujawali sida mamargi antar. Penyetusan umat Hindu Jakarta Timur, pamekas penyiwi umat Hindu Pura Agung Taman Sari Halim Perdana Kusuma Jakarta, ngamargiang upacara matur piuning ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 26 ring Pura Agung Taman Sari Halim, nemonin rahina Purnama Jesta tanggal 23 April. Upacara matur piuning kapuput olih Ida Pedanda Isti Buruan Lor saking Griya Halim Perdana Kusuma Jakarta. Anutin saking ajahan agama Hindu, matur piuning kamargiang ring genah suci sakadi pura, tetujonnyane antuk nunas wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda puncak karya pujawali sida mamargi antar, sidaning don, tur kaicen keslametan, tur maning kerahayuan. Ke-26 didahului dengan matur piuning pada hari ini tanggal 14 April 2024 sampun mamargi antar. Kita ucapkan suksma banget ring para umat sedharma utawi semeton sinamian prasida ngaturang ayah melaksanakan rangkaian kegiatan pujawali didahului dengan matur piuning. Semoga acara pujawali ke-26 tanggal 23 April 2024 mamargi antar, sami sinamian rahayu, santi, guyub, selulung sewayantaka. Risampun upacara matur piuning kamargiang, umat Hindu raris ngaturang ayah sakadi majejaitan, sarana upakara, ngaryanin klangsah miwah sane tiosan. Saking Jakarta, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.